With your girl now. Bye, girl. Mommy, I have one question for you. Which one vex you pass? They wan answer the question I get for them. No reach like a man own. I cannot because of that to stop my babe. Star, hold it there. Get that kind. Wey you sleep with? Person wey be say fat. Hey, fine girl, mama, swagger, licious. Hi guys, it's your favorite happy girl, fine girl, mama culture. Call me fine girl, and trust me, I go holla back at you. Alright, I don return again, like da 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 da, as usual, with my question of the day. Now today's question is for them ladies and for them guys. It's a simple stuff, something very light, something light. Yeah, the question be say, you fit marry your friend ex? E fit be your friend ex-girlfriend or your friend ex-boyfriend. So you fit marry your friend ex, na the matter be that. So sharply, sharply, based on one or two. No time to waste time. Let's do this. Bros, how you dey? I'm good. You fit marry your friend ex? No. Why? I can't just marry my friend ex. No, they don break up. They no dey together again o. So for the fact say I dey with my friend and I know the lady, I no go fit marry the lady. But if you no sabi say this person na your friend ex, una don dey into the relationship already, and you don dey plan say you wan marry am, you come later find out say, ah, she don date your friend before. Wetin you go do? You fit still marry am? Ah. Probably I fit still marry her, sha, but e go get as e go be. If my friends come around, come dey see say. So you no fit na the final answer be that say you fit marry. Somehow it kind of depends. On? It depends on how their relationship was and how they left, and if my friend is okay with it, because I also have to put myself in that person's shoes. So I wouldn't really like if my friend gets married to my ex, because it's going to be kind of weird and awkward in a way. So I have to put myself in that person's shoes. But if the person understands that this person that wants to get married to my ex, there's a really strong connection between both of them, and it could actually lead to something like a great union. So why let that be an hindrance? So it just has to be both of them having an understanding since they are friends. So you can actually marry your friend's ex? Like I said, it depends. Depends on if there is understanding. Bros. What? I said it's always sisters over bros. Oh, really? Okay. No. Why? Plenty reason. Most time if I see her come, maybe I go visit them, I see her, she come around. I go dey feel some kind things on my head, say, ah, omo, this my friend, if e dey possible, this her ex-girlfriend now. This my friend don. So because of that one. Okay. Ah, I no fit o, I can't. Why? It's absurd. It is. They don break. No be say they dey date o, they don break up o. They no be boyfriend girlfriend anymore o. Doesn't matter. No, no, I can't. Even if it's your love of your life. Love of my life. You won't even be the love of my life. Because I would have known both of them together in the first place. No, I cannot marry her. Why? Because he's my friend. No, they don break up, but they no dey again together. Maybe they don break up for the past 5 years and no dey together again. You still fit marry the girl? No, as long as he's my friend, I cannot marry. Sally, how you dey? Fine. You fit marry your friend ex? No. Why? Because it's somehow. No, no, they've broken up. They no longer dey together now. Yes, they don date before, quite alright. But they no dey date again. Maybe they don break up for past 3 years or 5 years sef. And you come link up with the guy. And you get feelings for the guy. The guy sef get feelings for you. And una wan dey serious. He wan even marry you sef. So you no go gree because say you don date your friend before? If it's genuine, I would marry him. If it's genuine, you will marry. You don't mind if it's your friend's ex or not? If we're meant for each other, if it's genuine, I'll marry him. All right. So how will you know if it is genuine? Really, when we are dating, to get to that, we'll know. You obviously know when someone truly loves you or when someone doesn't love you. Okay, but you will try dating him first? Yes. No, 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 no. It's Why? On a normal sense, e no dey okay. Which rule talk say e no dey okay? Ex na ex, they no dey date again. They don date before, yes, but they no dey date again. So wetin come happen? Yeah, I know say dem no dey date, but despite say I don know say dem dey together before, so I no see the reason. But na somebody else you go marry last last na. I know say na somebody else, but e no go be my friend. Yeah. No, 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 no. Why? It's like betraying her. Yes, yes now. For crying out loud, if she finally sees me and the guy together, what will she think? They don break up. E don tey wey they don dey that relationship now. They don break up. It will still be like that. You won't trust me, no matter what. You feel that maybe I was the cause of two of them breaking up. My friend ex. I don't know. It depends. On? If I love her or something like that. Okay, so if you love her wella, you fit marry am. You don't mind if na your friend ex or not? No? Why? Because she's my friend, and if I get married to him, it look like I was actually having like a secret crush for him, so it's not right. See, this matter e get as e be, yes, because say, see, in this world, the person wey you go marry, e don be someone's ex before. Most of the time, no be all the time. Let's say out of 100, let's say 90% of people, yes. So na somebody's ex you go marry. 90% o, no be say na general something o, yeah. But the thing wey dey complicate the matter be say na your friend ex. Ah, how your friend go take look you? Think about that. Yeah, how you go take look your friend in the eye? You get, shey that friendship wey you get for that your padi, shey go still dey tight after you don marry the ex? Or shey that friendship dey important to you? Na all these factor you gats put into consideration first. But at the same time, understanding sef na major key. If there's understanding between you and your friend, and you say, "Ah, well, this is love, and me, I can't come in between love," and that understanding dey, and that balance dey, say your friend no go beef you or e no go affect your relationship or your friendship, well, you fit go ahead. But if that one no dey certain, you have to pick the one wey dey important to you. Is it the love life with you and your friend's ex, or the friendship between you and your friend? Is your choice. Life is a choice. You choose your choice. The one wey suit your body, you choose it. I love you guys so much. Peace.